Hnub no yog hnub tso plig rau dab laug Kum tus tub thiab. Hnub no yog ib hnub tso plig ntawm dab laug Kum tsev, dab Kum tus tub ob hnub ntawm ib tsheb sib nraus tau tag sim neej na hnub no. Cov rau hauv ces thiaj lees sai no. Hmoob na, peb nrov kauj los yog tsis mus ces lawv tsis muab cov yus nab ces yus nrov ces tsis mus ces lawv muab haus thiab. Koj ntsia seb, txawj mus no los. Hais nrov nrov mas me tub. Muaj kiag rau yawg, koj ces yawg mam tshuav ces tshuav lawm. Cov koj ces koj li koj yawg mam kiag. Koj yawm cov no los kuv yawm, kuv yawm, koj yuav yuav ntsuav na, tsis yuav yuav ntsuav na. Koj lub no yam koj me lawm, koj yuav yuav lub no loj. Cov cawv los rau yawg hauv mas, cov no ib pliag yog hauv cawv. Mas no ces yuav ua qhov ntawd tiav lauj no ces. Yog yuav ua tub tuav tes no nws yuav tuav tes ua txij no ces koj yuav mus koj mas koj tseg tsam koj tsw xwb koj av ces yog yuav ntaus kom mus ntag no ces yog nrov ntag tsis mus muab cawv. Yog ib na. Yog tshuav nab thib, yog tshuav yog nab thib no. Koj tuaj rau yawg, kuv yeej paub hais tias yog yuav tau ib ob khau hauv xwb xwb. Cawv nyob ntawm no na, tub ceg cawv nyob ntawm no. Yog Hmoob mas yog, koj pom tub ceg cawv no na? Pom tiag. Tej zaum ib pliag yuav mus tsev. Tag kis ob niag me nyuam kawm ntawv. Ib niag ntxhais tod, ib niag tub xyov rau twg lawm. Tes los koj txij no, koj yuav mus koj mas koj tseg, koj tseg xwb, koj tseg, tau ces mus na, tau los tom no, tau los puas tsab rau Yus neeg txawj yus ua tau mloog lus thiab yus hais lawv mloog lus rau na. Kuv xav no kuv tham thiab yog. Kos ntsej kos muag mus rau Ok. Hnub no yog ib hnub No yog ntawm lub zos 516 na, Dom Xam Phas.